Ses. Ja. Neil on nii sammagi naljakas, et kõik seda võit suurde. Ja läheb, läheb, Elis! Tõmba ära, löise! Läks, läks, läks! Veel, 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 võtta kasu! No nüüd! Läheb, läheb, Elis! Nüüd! Hästi, hästi! Pane! Ei tule kõige! Väga hästi, hästi! Ja on läheb, Rast! Ja hästi! Ta ei oodanud seda! Tuleb see katsunud kohal ja rahul! Ja see! Ei ole! Kurad! Küll! Ja kasti ruttu, kohe on vile ka! Kasti! Ja kasti! Sulge! Nüüd on see. Ai, see oli nabaga tõud. No, pane stäk! See! Ai, posti! Ui! Vabatuslikust on. Ja võimalik. 7, Vita oli Mihkaltse. Muideks. Noh, tee midagi selle nimel, et viis tuleks. Teine. Oi! Kui lähed on. No nüüd. Ei, seal on tänu mõni. Ei, oi, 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 miks ei jää tõrge? Peaks! Peaks!